Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí onorár uggúa bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja aróbbar házir óiyi. Aijja 6 tarík, 1 mac, 2025. Aijjar hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Arkanor bútore Mog bagi ar Moge ar éngilla becá-becí dhoóñr fázzat goríbolla Arkanor bútore asé dé Ruáingga iínoré becá-becí éngilla mara-dára goríbolla bóliyoré becá-becí plan gorér. Ar éngilla Mog ókkolé ar ziín niki terrorist Mog ókkol asé, itará Bormar hókumotoré becá-becí éngilla miliyóre, éngilla statement lekíyoré, ar éngilla tará dormiyanor mazé ettefak óiyoré éngilla Arkanor bútore fázzatoré baráibolla bóliyoré kucíc gorédde yíanor babote hoiyúm. Ar éngilla Bangladecór modde refugee camp ottu ar éngilla de asé Thailand or ekule bot, éngilla Ruáinggar bot ókkol óijje dé ar éngilla Thailand or hókumote bot iínoré wafes thíli duñrai diyé dé iínor babote hoiyúm bóli acá gorír. Ar éngilla Arkanor bútore Mog bagi ehón dhoór, becá-becí dhoór hálotor modde asé. Ar éngilla Mog bagi ókkolé becá-becí Ruáinggare éngilla crime ókkol gorédde yíanolla bóliyoré becá-becí Ruáinggaye ar éngilla ferecanir sáte fura zindigi gorá forér bóli hoiyóre Arkanor bútottun uggúa báiye RRI TV News or modde hóbor zanaiyé. Aró éngilla becá-becí Mog bagi ókkolé ar éngilla sarí mikkáttu éngilla fot bondó gorónor zoriya ar éngilla Ruáingga ókkol solafira gorí nofaredde, ar éngilla bazar sázare goríyoré éngilla háiloi nofaredde yíanolla bóliyoré Mog bagir dhoore becá-becí éngilla Ruáingga ókkol ferecanir modde asé dé íntun uggúa báiye añárár Arkanor bútore Mondur hárettú dóbbusi de hárettún uggúa báiye añárár hañsé information diyé. Ar éngilla ziyán niki Mog bagi búsi de hári ziyán niki Pundupurang ar Mingisi hoó de yíanor modde uggúa dhála asé, dhála yíanor modde ARSA dormiyanor modde dó Mog bagi dormiyanor modde larái goijjé dé éçe bútore éngilla háiliya 3 taríkor modde zibá niki uggúa larái soillé dé íbar modde yó becá-becí éngilla Mog bagi ókkol, terrorist Mog bagi ókkol becá-becí moijjé dé íntun uggúa gorónor bútottu uggúa báiye añárár hañsé report goijjé. Aró éngilla becá-becí Mog bagi ókkol ziyót zar yían modde mara hádde yíanolla bóli Mog bagi ókkol, Mog ókkol becá-becí húciyar ói zargói. Ar éngilla zibá niki ARSA Salvation Army zibá asé, ibáre becá-becí tará bak dhora fán dhoradde yíanolla bóliyoré kessú Mog ókkol éngilla átiyar eriyóre éngilla Arkanor bútottu kessú Bangladecór Bandorbon hoó de yíanor modde éngilla 50 zonor uore foijjonto aziya zuúrotor modde manúic ókkol éngilla Mog bagi Bandorbonor ekule átiyar félai di di éngilla Mog bagi Bangladecór ekule longi finí finíyoré aizargói dé íntun uggúa báiye Bandorbonor-ttún uggúa báiye añárár hañsé report goijjé. Ar éngilla Mondur uttore ziyán niki Napura dó ar éngilla Dóinsora ar ziyán niki Mimbiyar modde becá-becí mara-dára gorédde ar becá-becí ARSA dormiyanor modde ar éngilla becá-becí éngilla larái óiye dé éçe bútore átiyar dóijje dé zibá niki ARSA Salvation Army asé, ibár torfóttun furafuri éngilla Mog bagiré éngilla becá-becí éngilla gulil gurá zingila mare éngilla bum mara fán maijjé dé éçe bútore éngilla Mog bagiré larái goijjé dé éçe bútore becá-becí éngilla 20-40 zon foijjonto Mog bagiré eddúror modde jahannamot foóñsai diyé dé íntun uggúa báiye RRI TV News or modde hóbor zanaiyé. Aró becá-becí éngilla ARSA torfóttu ziyán niki koum loiyóre wadanama goijjé yíanoré ARSA torfóttun furafur gorí zadde yíanolla bóliyoré kessú maincé ziín niki ARSA-re support nogoittó dé manúic íin ehón wafes ARSA-re support gorí aiyé dé íntun kessú maincé RRI TV News or modde bidecóttun añáráre information diyé. Aró éngilla ARSA torfóttu zibá niki 7 tarík uddú 8 taríkor modde larái asé Busidongor dó ar éngilla Mondur border loiyóre ar ziyán niki Napura Dóinsara, Siddafarar modde zibá uggúa operation solaibólla mumikká tarár torfóttun toiyari loiyé ARSA torfóttun ibár modde zobordós larái goríbou bóli hoiyóre wadanama éngilla Mog bagiré húciyari diyé dé éngilla update mutafek zana giyé. Becá-becí Arkanor bútore hálot soledde ehón becá-becí asé dé Ruáingga iínoré becá-becí mara-dára gorédde yíanolla bóliyoré becá-becí ehón Mog ókkoló zaibollá lasta dó no, Ruáingga tó zaibor foóñt óile faiyé. Ar éngilla Mog iín de asé éngilla zaibollá foóñt dó no faibó dé, lasta dó no faibó bóli hoiyóre éngilla ARSA torfóttun éngilla becá-becí húciyar diyé dé éngilla dahá zar. Aró éngilla ehón military torfóttun ar éngilla ziín niki tará ziín Mog asé, Mogoré éngilla Arkanoré gosái de félaibóu hoiyé dé, ar éngilla Arkanor modé ziín niki tará kobza nógoré íngila zaga ókkol, gáñthi ókkol asé, iínoré yó larái gorá noforibó buli hoiyóre íngila military torfóttun íngila Mog bagi Thweme Naingor hañsé íngila wadanama ekkán tará duní zonor dormiyanor mazé wadanama óiye de íntun ítarar ziyán niki statement leikké yíanor mutalek, hóbor mutalek zanai giyé. Ar íngila Mogor midiyattú íngila hoói aiyé de asé íngila ziín niki Islam Mahan Nobi Hussein group ar íngila ARSA, RSO zetará sairgúa group asé, itará ettefak óiyoré zasé Rohingya ze Mog asé, Mog bagiré dú ar íngila Mogoré maribálla búliyoré Arkanor bútore furafur toiyari loiyé de yíanoré añáráttu becá-becí furafur báfi zonnán becá-becí biyotor búli hoiyóre Mog bagi ókkolé ar íngila Mog ókkolé becá-becí íngila húciyar ói zargói de íntun dahá zar. Étella hoóide báiyain, ARSA logo loiyóre ar íngila ARSA video ókkol íngila social media modé Google, Twitter, ekonor modé íngila nolikíba ar íngila lekódde dekíle onorálla hóti asé búli hoiyóre kessú báiyain de añárár hañsé report goijjé. Ar íngila ARSA dormiyanor modé aziya ziyán niki íngila ei Sófarangor ziyán niki ziyólhána asé, ziyólhánar dháhare uggúa mura asé, mura íbar guijjar modé ARSA loiyóre íngila becá-becí Mog bagiré íngila lasattú náçi zadde 20-30 Mog bagir motorcycle ek kuwattat ARSA dormiyanor modé mari diyé. Íngila éçe bútore beggún 20-30 modé ekkánor modé manúic tinzon tinzon Mog bagi beggún hátiyar loi loi íngila hoçé ARSA re íngila gítte zadde éçe íngila dháhattún ARSA ye íngila borabor 20-30 motorcycle iínoré wafes firi zaito nóde de íntun uggúa báiye añárár hañsé becá-becí kúci zahir goijjé. Tóile añárár báiyaindólla becá-becí dua goríba, hámic kom íngila kamiyab modé táa fán. Ótolla hoóide báiyain fottí zone dua goríba añárár nizor koumor báiyaindólla. Kiyólla hoilé mumkin íngila añárár hók lefélaiyé de, añárár right lefélaiyé de, iínor wafes firi aibálla búliyoré tará mujahid, tará cóhid ódde, ar ítarar fuaindólla, ítarar bibi baccálla, maa bafolla becá-becí íngila ARSA torfóttun íngila duar aros goijjé de íntun zana giyé. Ar íngila becá-becí ar íngila refugee kemottu maa boinaindóre ar íngila becá-becí dalar ókkolé íngila loizai loizaiyóre thiañ foicá guná loi féler ar íngila Malaysia, Thailand, Indonesia gólai dim buli hoiyóre kessú dalar ókkolé kessú tarár fánor modé fálaiyóre ar íngila manúic ókkolóre bair decor modé loizaibóu hoiyóre ar íngila becá-becí thiañ foicá uddárer ar íngila becá-becí manúic ókkolóre zulumot fálai der. Ar íngila ehón bot ziyán niki Thailandor modé óijje, Thailandor modé intu hókumote íngila wafes théli diyé, añárar decót góli nofaribóu buli hoiyóre. Ar íngila ki bot éçe asé, becá-becí manúic ókkol asé, 300, 200, 250 manúicor uore foijjonto manúic asé. Ar ítara ki manúic iínoré théli diyé dé éçe ki basi asé náki basi nái, iínor honó hóbor nái buli hoiyóre. Íngila kessú ehón UN or torfóttun íngila tuat dóijje dé íntun aijjó hóbor nofa buli hoiyóre. Íngila UN or uggúa High Commissioner hotá hoibar azad síbaye aziya ekkán statement lekí duniyar koumor hañsé íngila zanai diyé dé íntun dahá giyé. Ar íngila Bangladecor hókumot loiyóre ar íngila ziín niki India dó ar China, Russia loiyóre íngila tará dormiyanor modé meeting soillé dé, íbar modé mocuwara soillé dé éçe bútore añára Mog bagi loiyóre íngila mili nofaijjúm, añára Mog bagiré Rohingyare gosá di nofaijjúm, ítara honó hókumot noó, ítara hodún terrorist group, añára tarár loiyóre íngila miliyóre ar íngila tarár loi códori goré añára nogoríyum, tarár loi honó códori nái buli hoiyóre íngila zibá niki Doctor Yunus asé toitta, zibá Prime Minister Doctor Yunus asé, íbar torfóttun íngila cáñllang goríyoré zuab diyé dé íntun ítarar hotá mutafek zana giyé. Ar íngila tarár loi añára miliyóre honó ham nogoijjúm, íngila Bangladecóttu íngila añára wafes tará eçé fargaraitó nodiyúm, tarár malfottor honó suro saman Bormar ekúlor mal añára honó Bangladecór ekúle fargaraitó nodiyúm buli hoiyóre tarár torfóttun íngila zuab diyé. Ar íngila tarár torfóttun ehón Bangladecór hókumotor torfóttun íngila furafuri íngila zodi oinno oinno zodi kessú Bormar ekúlor mal zodi wafes eçé Bangladecót farát dói tákile, añára zodi lofait dói dekíle fúañre fúañre arrest goríyum buli hoiyóre taráre íngila wafes zuab diyé dé íntun dahá giyé. Aziya yó ziyán niki Cáboddiya Jirire íntun ekkán Mogor íngila háiddor ekkán no bot íngila fañs zon asé Mog bagi, éçe bútore guli foijjonto, gulir dana faiyé dé íntun update mutafek dóri félaiyé, ar zasé bot iínoré yó dóri félaiyé, ar dóri yóre íngila taráre Tannabor tánar modé wafes loi ainné dé íntun uggúa báiye añárár hañsé report goijjé. Ar íngila Mog bagi ókkolé becá-becí íngila Bangladecór ekúle fargarát dé íntun farai aizar goidé sur goríyoré, ar íngila intu kessú báiyain, ARSA r báiyain dé íngila oóli laikké, ar kessú báiyain ehón zai nofarér. Ar íngila ARSA ókkolóre Mog bagiye, kessú Mog bagiye íngila ARSA re kessú suro saman gosá diyé féledde. Ar íngila uggúa báiye, Uggúa báiye añáráre becá-becí íngilla hoiyé dé íntun zana giyé. Ar yár baabute ziín néki ehón Bormár hókumote ar ziín néki becá-becí tará ehón militariye ar íngilla becá-becí Mog ókkolóre ar íngilla Arkan de félaidde tará dormiyanor mazé razi robbot óiye dé. Ar íngilla Caina addu ar íngilla Raciyaye becá-becí íngilla ehón ziín néki Arkanor bútore zibá néki ARSA uiththé, ARSA ibáre íngilla tará loi mukabela goríbolla bóli tará dormiyanor modé íngilla becá-becí hóde Arkan yían hóde Caina addu Raciyar átor modé ói zaiboi. Eén hoiyére kissú báiyain de añárar hañsé hañsor modé hotá de façaiyé. Ar yíanor baabute honóttu ói nofaré, zibonor modé nizor ekkán oinno ekkán decé íngilla aiyóre eçé azadi gorí hóde Arkanor modé góliyoré íngilla Arkanor bútore zobinor modé oinno ekkán decór, other country decór maincé íngilla aiyóre larái goríyoré dec luwan hóde yían báiyain becá-becí durór hotá. Kintu ehón zetará terrorist group uiththé ibáre íngilla añárar koumor bútottu átiyar dóijje dé ibáye furafur mariyóre zetodin loi nofaré etodin furafuri tará larái gorát tákibo bóli hoiyóre tará dormiyanor modé wadanama koumor hañsé ziyán diyé yíanoré furafur kobul gorí zaibo dé yían onorá hákikot zano né. Honóttor modé eén ói nofaré dé íngilla Cainaye aiyóre eçé Arkanor bútore becá-becí íngilla aiyóre Arkanoré zuddó zahát gorí Arkan yían loi faribó hóde yían becá-becí durór hotá. Kintu loi failleyó Cainar fous ókkol miliyóre ar íngilla Bormaye ehón Mog ókkolóre deí nofaré dé yíanolla bóliyoré ehón tará dormiyanor modé yó becá-becí ehón ki solér hoilé ehón tará rifuzi bone, tará yó dhoror hálotor modé asé. Ehón becá-becí hálot Arkanor bútore hóraf dé yíanolla bóliyoré kissú báiyain de añárar hañsé riport goijjé. Ar íngilla zibá néki Amerikanor Joe Biden asé, ibár torfóttun íngilla Bangladecór hókumotóre aros goijjé dé Ruáingaré zoldi tú zoldi Bormár bútore wafes hon torika loiyóre dibálla bóliyoré furafuri yían añára tuáñra beggún decóttu miliyóre íngilla Arkanor bútore cánti aníbolla bóliyoré Arkanor bútore íngilla ziín néki íngilla larái gorér, larái ibáre zoldi tú zoldi tíya gorá zouk. Ar íngilla Cainar Prime Minister, Raciyar Prime Minister miliyóre íngilla tará dormiyanor modé Bormár hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre añára diyum dé, hókumotóre diyum dé. Zodi cé hókumot zodi Mog bagi terrorist ibá táke dé óile Ruáingaré honóttor modé repatriation gorá nozaibó bóli hoiyóre wafes tarár torfóttun íngilla wadanama ekkán diyé dé íntun dahá giyé. Ar íngilla ehón becá-becí Arkanor bútore ar íngilla kissú ehón Bangladecór modé kissú dhalar ókkol, kissú sur dhahait ókkol barónor zoriya becá-becí íngilla kemor hálot becá-becí nazuk dé yíanolla bóli ar íngilla kissú kissú báiyain de bedil loi zaibó hoiyóre kissú Kiristanor modé íngilla Kiristanor íngilla wakiya ókkol koumor hañsé kissú thiañ fucá di di ar kissú báiyaindóre íngilla e fanor modé félai der. Ar íngilla Arkanor bútore zaibolla ze zeddúr fare eddúr Arkanor bútore zaibolla kemor bútottun juan nojuan bái boinain gura bura zedún néki Arkanolla ador muhábbot zattú asé, tará beggúne miliyóre wafes Arkanot gólibolla bóliyóre zattú zattú mone hoó íngilla eçe kemor bútore, íngilla Arkanor bútore de feçaibó de manúic íngilla asé, manúic iínoré zai zaiyóre onorá zodi íngilla riport goródde óile, nam gorán dódde óile, ítara hañsé furafur onorá nam gorán ítara furafur likí loibó de yían dahá zar. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar hóbor saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Ar añárar hóbor zodi saito mone hoó de óile, fúnto mone hoó de óile, añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba, ar fúniyo baade añárar ar uggúa báiyoré hañsé foóñsaiba bóli acá gorír. Ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba bóli subscribe goríba, share goríba, comment, like, comment goríba bóli acá.